телевизор қараусылар, хаумығығыз, құрметлі қонақтар эфирді алтын терме тапшыруы Хамин Нағим Нұрғалин тапшыруды башлайым. Мәжит Ғафури есіміндегі Башқұрт Дәулет Академия драма театрына 100 ел айқанлы бүгін бізді қонақта талантлы театр артистары. Ақадыр яқындан танышып кетейік. Яшілдерден башлап кетейік. Ирік Булатов бұнда Башқұртстанның атқаныңған артисті Тудмей Олтырайды. Қайыр ұлға қарай екен ол? Мен қапсақ ұруына қарайым. Іскен хоғым ұлы үйік. Ұлы үйік бойында Зайнаб Бейшева. Әбет алқышлайбыз. Бик дұрыс. Мен Динара Каюмова болам. Белорет районы Аднағыл ауылынан біздің ауылды икеге ярып, Ағидел ағыбиятта өтім Тамян арауынан театрға келгенде енді. Бұнда мен хикен бірінші ижат медгілі асылғанда келгенім. Һәм бұна Үдем генә театрда 20-нче ижат медгелен бина ошо артисттар менен, матур, акыллы артисттар менен бергә башлайм. Аллага шөкер. Афарин королей. Юмагылова. Юмагылова, Мен Филат туганмын. Атайым Кыйыргазы районы, Юрматы ырыгы була. Инәйем бездә инәй тиләр инде кыйгы. Әй. Шуңа күрә мен Юрматы дип исәпләнәмдер инде. Юрматай. Юрматай. Айгыл Юмагылова булды, Юрматай. Рима Кыдга, рәхмәт итегез. Бар Баймактар Бүрген ырыгынан. Бар Баймактар дип. Әй, шуңа күрә мин Бүрген Бүргәндәр. ырыгынан. Алкышлайбыз. Ринат Бай. Ырыуым Тамян, іскен хоғым Қыдыл, қошым Қарға, ағасым Тирек. Тирек. Тулы явап болды бұл. Әдірленгем. Әтніштік болғандырлы өт. Гүлфия Рафиқова. Ырыуым Табын, Ағидел Халауы. Ау. Әйден Гүлфияға нығар алғышлай. Бірінші тур, демек, кем сосырақ деп атала. Бірінші болып түймеге басып, кнопкаға шатырдатып жауап берхегіз. Бұна хеддің ұшындай матур кәселерге, бұна менің алтын тәңкелер зыңылап иніп ятаса қайдыр бізмі? Бірінші сұраушы ояңғырай. Мәжит Ғафур есімдегі Башқұрт Дәулет Академия драма театрының неге салусы? Кем басты? Ринаттың бармағы ұзынырақ болып сақты әм ол? Давай жауап берейін. Бірінші Башқұрт Академ театрының неге салусы Вәлиола Мұртазин Иманский 1919 жылдың 4 декабрында неге салған. Қаралы. Алқышлайды, афарин мұна қарағыз. Бір тәңкі сіздікі екінші сұрау. Башқұрт Дәулет драма театрының тәугі спектаклі. Иң тәугеләрдән булып Акшан Батыр мен Салават драмалары уйналган. Дип итте калган. Абдул Кадир Ятның Салават Батыр драматик хроникаһын Муртазин Иманский тарафынан 1919 елдың декабрь айында куйыла. Театр касан асыла? 4 декабрь. Шулай булгас, беренче бул, әлбәттә бул. Алкышлайбыз бер тәңкә әйтәкә. Бу һарауында әлбәттә еп-еңел. Ай тотылган төндә трагедияда тәңкә бик рольдә төрлесе. Зәйтүнә бик Булатова. Диндигди, алкышлайбыз бер тәңкә әйтәкә. Зәйтүнә бик Булатова дөрес. Кадерме экранга карайбыз да уйланабыз. Кызлар. Театр сәнгатенә күз салган артистлар, язучылар. Менә бунда йондырлык рәсеменең авторларын әйтеп. Бында безнең театрда музейында торган триптих, ул тотыш бер стенаны биләп тора музейда. Буның авторлары яңлышмам Калитов менән Зайнетдинов булырга тиеш. Бында һәр буын айрым, бына уртала өстә торган, мәсәлән, репрессиягә эләккән улар Иманский шулык өстә бер шәхестәр тора. Бына Гүлия Арсланова, оның эргәһендә Сәһәр Агида апай утыра. Шундай Янбулата бул Афарин бик дөрес җавап булды. Алкышлайбыз Афарин. Бер тәңкә әйтәкә дөрес. Башкортстанның халык рәссамнары Георгий Калитов менән Рәшит Зәйнетдинов булды. Дөрес әйттегез. Матур һорау, Гөлфиянең яраткан һорауы шуна. Әдәбиятта бер-берен өдөрүп һөйгән, ләкин кавышмаган Лейла менән Мәҗнүн, Таһир менән Зөһрә, Ромео менән Джульетта бар. Ә Мустай Кәрим әсәрендә трагик язмышлы яшьтәр кемдер улар? Ак йондыз менән Мәрәхим. Бер булды. Тагыла. Зөбәрҗәт менән. Ак егет. Афарин. Алкышлайбыз. Бер тәңкә. Гөлфиягә булды ул бер тәңкә. Афарин. Дөрес әйттегез, менән Мәрәхим, Зөбәрҗәт менән Ак егет. Дуслык һәм мөхәббәт драмаһының авторы. Сәгыйть Мифтахов. Дөрес. Алкышлайбыз. Каралай.
Ә бына театрлаштырылған музыкаль әсәр неме деп атала икән ул? Опера. Вот Римат әйтте, ишеттегезме? Нимә әйттеләр? Опера. Бер танка алкышлай бадар. Асса улынан сыққан. Башқұрт Совет театр һәм кино актеры, режиссер һәм драматург ул, әлбиттә. Беҙҙең яҡташ Арслан Мөбәрәков. Минең яҡташым булыр. Ирек белән мин әйттем. СССР-ның халык ырсып сыйырдың һәм бай СССР-ның атҡаҙанған артисты Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Ленин, хеҙмәт ҡыҙыл байраҡ һәм почет билдәһе ордендары кавалеры Арслан Мөбәрәков. Әйҙәгеҙ алҡышлап китәйек беҙҙең. Ә бына театрҙың пашаһы кем икән ул? Уны әлбиттә беләгеҙ. Ул Кызыл Паша. ул театрҙың кем? Әхтәм Әхтәм Абушахманов. Беҙҙең яҡташы. Күҙһеҙ хәрәкәттәр менән ҡуйылған сәхнә күренеше ул. Пантомима. Мима, пантомима. Мима тигән уйлаттым күҙҙән. Бер тәңкәһеҙлек алҡышлау. Дөрөҫ, пантомима. Башҡортостан театр ойошмаһы ниндәй күренекле актрисаның исемен йөрөтә? Бәҙәр Юсупов. Дөрөҫ, Бәҙәр Юсупов. Ырсып сыйырҙың атҡаҙанған Башҡорт АССР-ның халыҡ һәм атҡаҙанған артисы, Башҡорт театрына нигеҙ һалыусыларҙың һәм тәүге артистарының береһе Бәҙәр Юсупованың исемен йөрөтә. Бер тәңкә йәшелдәргә булды, алҡышлайбыҙ. Ә бына Беҙгә алҡышламайһығыҙ. заманса музыкаль спектакль нимә тип атала. Мюзикл. Бер тәңкәһеҙлек алҡышлағыҙ микән? Ана. Бына бер матур ғына һорау. Иректең яратҡан һорауы ул. Буратино. Ниндәй китабын Ҡурсаҡ театрына билетҡа алмаштыра? Мин. Ағай тиң. Әлиф Баһын. Азбука, дөрөҫ. Бер тәңкәһеҙлек алҡышлайбыҙ. Ике тарафта һорау шундай. Башҡортостанның халыҡ шағиры Мостай Кәримдең Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театрында ниндәй әҫәрҙәре ҡуйылды? Ирек беренсе булып баҫты һәм Ай тотолған төндәнән башларға. бер булды. Оҙон оҙаҡ баласа. Ике Тағын. булды. Йырланмаған йыр, Өс булды. ҡыҙырлау, Дүрт булды. айгөл. Яңғыҙ ҡайын ҡуйылғанмы? Юҡ. Бөтә лә ҡуйылған. Еңелерәктер ҡуйылмаған әҫәрҙәрен. Бына ысынлап та Прометей. Бер нисә тапҡыр. Ҡыҙ урлау. Ҡыҙ урлау бер тапҡыр Бер булды. нисә тапҡыр. Шулай уҡ яңғыҙ ҡайын, йырланмаған йыр. Айгөл Иле. Ауыл адвокаттары. Ауыл адвокаттары. Одноҙаҡ баласаҡ. Алҡыштар менән ике командаға берәр тәңкә. Хәҙер тәңкә һанайбыҙ. Минең иң яратҡан шөғөл ул тәңкә һанау. Уң яҡтан йәшелдәрҙән башлап китәйек. Тиңдегеҙ, юҡмы? Юҡ. Һанай беләй. Берәү. Бишкә тиклем беләм. Икәү. Өсәү. Дүртәү. Бишәү. Ай. Алтау. Етәү. Алҡышлайбыҙ. бик матур һан. Һеҙҙең бишәү. Берәү. Икәү. Икәү. Өсәү. Дүртәү. Бир. Алтау. Ете. Ҡарале. Һеҙ һөйләшеп ҡуйған кеүек. Изге һанға барып итеп. Мосолман һаны, изге һаны, ете һаны. Әйҙәгеҙ, быйылғы 100 йыл юбилей хаҡында һөйләшеп китәйек. Ниндәй саралар үтте, үтәсәк, ниндәй премьера. Беҙҙең бер быуатлыҡ тарихыбыҙ бар беҙҙең театрҙың һәм ошо йылға бына тура килгән һымаҡ беҙҙең Зөләйха күҙҙәрен аса спектакле 2017 йылға сыҡҡайны һәм бына быйыл ошо спектакль ниндәйҙер ҙур сәфәрҙәр, ижади фестивалдәр менән иҫтә ҡала. Беҙ быйыл юбилей уңайынан гастролдә Мәскәүҙә булдыҡ. Тағы ла Ҡазан ҡалаһында булды. Шулай уҡ бына әлегә әйтеп киткән Зөләйха күҙҙәрен аса спектакль менән беҙҙе төрлө кимәлдәге ижади фестивалдәргә саҡыралар. Бына яңыраҡ ҡына Ирек тауында ҡатнаша бит инде. Рима үҙе унда Зөләйханы уйнай. Грозный ҡалаһына барып килдек. Шан Ырымбурға бардыҡ. Һәм иң һуңғы бына сәфәр инде беҙҙең Иркутск ҡалаһына булды. Тағы ла
Ижау қалаһына, Ижевск деп әйтәгенде, һәм Санкт-Петербургка театр олимпиадаһына бару көтелә. Шулай гастрольдәр дә унда удасак, гомумән бына ошондай ижади сәфәрдәр менән, яңа премьералар менән каршы алабыз. Бына әле генә һорау булгайны Мостай Кәримдең нинди әсәрләре куелды дип. Иң беренче бына Мостай Кәримдең бөтә драмаларына, пьесаларына фатиха бирүсе ул әлбәттә безнең театр. Безнең театр сәхнәне тәүләп куелган да, һуңынан фатихаһын алып ошо театр дөньяһына башка театрларга күсеп киткән. Шулай Мостай Кәримдең дә быел 100 елы, безнең театрның да һәм республиканың да 100 елы. Бына бәхетленең кунагы бер көндә тидер, ә безнең театрның байрамы ошо 1 елга туры килгән һәм ошо байрамды 4 декабрьдә инде без Алла бирһә матур юбилей кисәһе менән тамамлап куербыз дип әйтәбез. Һәм ошо ижад мизгел дәвам итә әлбәттә, ә безнең менә көткән иң теге югаргы нөктә әлбәттә ул юбилей кисәһе. Мостай Кәримдең юбилейына арнап безнең Кыз урлау спектакленең премьераһы була, аның режиссеры Илсур Кадакбаев. Быелгы мизгелдә Алла бирһә 2019 елда Гөлбустан дигән дур проект тора, аны безнең театрның баш режиссеры Айрат Абушахманов әзерләй. Баязбекбайдың Карлугас, Кадир Даянның Таңсулпан пьесалары үдәгенә алына инде ошо. Безнең баш режиссер уны бүген заманса итеп, яңыса куясак. Һәм ул да бына Алла бирһә Зөлейха күҙҙәрен аса спектакле кеүек тә популяр булып китерде. Безнең театрның исемен телгә алганда иң беренче безнең баш режиссер Айрат Абушахманов исеме менән бездә бына кайда барһак та һез бит Абушахманов театры тип каршы алалар. Ысынлап та аны дөнья кимәлендә, Россия кимәлендә нык яхшы беләләр. Һәм безнең өчен ул нык горурлык. Бына безнең театрда, башкорт театрында шундай югары кимәлдәге режиссер булу. Иде Айрат Әхтәмов алкышлап китә, Гафарин. Юбилей әсәрләрендә катнаштыгыз уйнайһыз. Аллага шөкер, икеһендә лә Мана. бармын. Береһен әлеге бына Динара әйткән Зөлейха күҙҙәрен аса спектаклендә ул бит инде сыккан спектакль, унда эшләп йөрөһәк. Гөлбустанда әле репетициялар башланып кына тора, унда ла Алла бирһә эшләясәкмен, мин бар. Кызырлауда юкмы? Кызырлауда кызганычка каршы юкмын. Унда Илсур яшьтәрде күбрәк алган. Кызырлауга килгәндә ысынлап та был элекке бына спектакльгә караганда бына Рифкат Вакилович куйган спектакльдә иң беренче күз алдына килә. Режиссер Илсур Кадакбаев бүген заманча вариантын тәкъдим итә. Унда тулыгынса безнең оркестр менән тулыгынса биюдәр бына Ольга Альтафна әйтүенсә, бында мин 14 бию халдым ошо спектакль өчен генә. Тамашасы өчен бөтенләй финалы башка саракта тамамлануы мөмкин. Шуңа сюрприз булыр, килегез, күрегез. Килмәй калмагыз. Тригә эшләнегез моны хәзер. Ай, hello. Ай, hello. Әйдә, сине тыңлап китәйек әле. Буны идегә каянган була. Ике ай бер куелды, ике айдан катнашам. Әйе, мин улар куелган мәлдә икенче нимәлә катнаштым. Мин Ике ай бер куелды, мен шуларның өченчесендә катнаштым. әйе, мин шуларның өченчесендә катнаштым. Шуңа күрә минең спектаклемнең исеме Гәүһәр, безгә яшьтә унай. Мана. Әйе, минең өченче кызым. Шуңа күрә мин нык бәхетле һәм әлегә хәтта шул проект белән шөгыльләнәм. Шул проект. Әйткәндә котлап өченчесеме? Гомумән 100 еллык байрам һиделәме ул театрда? Театр ремонт кая булһалар, бит төшенкелеккә бирелмәй. Гомумән иң беренче театр, башкорт театр барлыкка килгәндә, шул ук Иманскийдар әйткән бит инде, оның ядро булган, творческий ядро. Онда шул ук Мөхтәр Мутин, Хажи Бухарскийдар бөтәһе булган һәм улар әйткәндәр бына. Башкорт театры тик бына күсмә театр формаһында гына одак ел яшәй ала дигән. Сезоныбыз опера һәм балет театрында асыла, һәм шуның театрның кесе залында уйналасак барлык спектакльләр. Шуга асылды бездә. Әй, асылды. Әйе. Шуга тамашачылар игътибарлырак булган ине. Безнең билеттар опера һәм балет театрның кесе залына хатыла. Тамашачыларга югалтмаска ине һезгә йөреш шулай бит. Гомумән опера театры ул киң күңелле театр бит. Академ театрла бергәшә. 1922 елда башкорт театры безнең Стәрлетамактан башкорт академия драма театры күсеп килгәндә, шулай опера театры бинаһына инә, онда оперный театр була, рус драма театры эшләй, безнең башкорт театры эшләй һәм тагы художественная самодеятельность эшләй. Шулай итеп менә 4-5 театр бер бинала эшләй башлаган кебек, бүген дә безнең юбилейда кызганыска каршылар, бәлки опера театрында каршылар. Бездә килгән кунакта yola буенча күстәнә салып килә, йырмы ул, биюме. Шулай булгач, айылудан бер матур гына шигырь көтәбез. Әфган Гиззатов кеше дигән шигырьне һезгә
укып ишетергем килә. Кеше хисе катламдарда яткан руда төсле. Еңел түгел уны табу һәм кузгату. Ләкин бер таптыңмы? Бел, енәят уны кадерһезләү һәм югалту. Иң яхшы хис кешеләргә шәфкатьлелек. Был кешелә иң олы көс. Әмма беләм, кеше күңелен аңлау өчен, барлау өчен уның бөтә матурлыгын, хокук кәрәк керергә дус күңеленә. Ә онда юл тик бер генә. Гүзәллекте юлдаш итеп ал гомергә. Гүзәл булһын эшең, гүзәл булһын һүзең, хисең. Ердә иң зур гүзәллек кеше дигән исем. Мана. Йөрәк үзе. Искәйреп төшкә үтерим. Йөрәк үзе. Рәхмәт Айхәлу, бик матур булды бу. Кайтып, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, хөрмәтле уенчылар, безнең беренче тур атагына җитте. Безнең менән калгыз алда икенче тур. Тагы кызыграк буласы. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Центр. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларда һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, икенче тур, беренче тур. Кем сосырак дип атала, икенче тур кем башлырак дип атала. Башлап китәбез кемдәрдән? Башлай торган кемдән тәңкә күбрәк шулардан. Әйдәгез без ханаяк. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма Театры. Театры. Кызыл байрактар. Әйдәгез өлкән алар Ринат. Театры. Нине мен алайык. Ул кеше һәм җәмгыятьте ярата бит ул. Кеше һәм җәмгыять бик һәйбәт ирония. Әйдәгез. Кеше һәм җәмгыять өстәнкә. Бер тәңкә төшеп китте кулга алтырап. Кем бу? Мөхәммәд Арсланов. Ишкәнегез күргәнегез бар. Варианттар: актер, сәхнә бидәүче рәссам, композитор, дирижер. Һәм Гөлфия башкарында әйтү. Рәссам. Дөрес, Гөлфия, каралы Гөлфия әйтте, рәссам тине түгел. Мөхәммәд Арсланов Башкорт театр сәхнә бидәү сәнгатенә нигез салучы булып исәпләнә. Республикабызның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Байыс Сырдың һәм РСФСРның халык рәссамы. Әбез алкышлайбыз Гөлфияны. Айлайбыз. Әйдә кызык булһын, табигать булһын. Әйдә һайлаһагызда булды театрның бер. Өстәнкелектер бит инде. Әйдәгез өстәнкелек булһын. Бурун йырсылар был үсемлектең сәскәһенең орлыктарын кулланып тавышын аскан. Ми. Аңлайгыз, булна безгә бик кагыла ул. Ниндәй үсемлек турында һүз бара? Бара бул. Тукран баш, метрушка, ак сәскә, томбоек. Томбоек түгелдер инде ул. Ул ни бер ак сәскәләр. Томбоекмы? Томбоек үстәнгә әйтәкә. Афарин, Мин ышангайның илек беләләр ул. Илек белде, томбоек. Юк, иң беренче без бит шулай әйтәләр. Томбоек түгел инде ул. Томбоек сәскәнең орлыктары белән йырсылар тавыштарын ныгыткан, аскан. Алкышлап китәгез. Бына һиңә табигать. Ринат башкаруында, Рима башкаруында һайлау. Әдәбият. Әдәбият яратқан көн. Әдәбият. Мөхәммәд Шаһ Бурһанғоловтың тәүге сәхнә әсәрен әлбиттә буны белмәү мөмкин түгелдер тиер. Башкорт туе, Ашкадар, Таштугай, Ялан, Яркәй. Ашкадар. Антөрбет Ирстәнкә. Ул 1917 елда языла. 1919 елда Вәлиулла Муртазин сәхнәгә сыгара. Афарин, әйдә, ник алкышлаяк моны.
Алтын құласауды айтты. Спорт болған. Театр һәм спорт. Спортсмен кеше буларак, Айгыл ирек спортта алды. Үстән калек карау беренче дөнья хугышы, 6-нчы Олимпия уеннарын оештыруга камасаулай. Ул нинде калала үтәргә тиеш була. Мәскәү, Париж, Берлин, Рим. Берлиндер, өсінсі. Һәм һезнең җавап? Берлин. Дөрес, ирек әлбәттә Берлин. 6-нчы Олимпия уеннары Берлин каласында үтәргә тиеш була. Кайыл канала Гөлфия? Әйдә Гөлфия. Халык иҗаты. Театрдың темаһы кызлар егеттер. Шулай булһа мен үстән кенә кулыма алам моны, беләһегездер дип уйлайм һәм ышанам. Әурау шулай яңгырай. Башкортстанның халык шагыйре Мәҗит Гафури ниндәй башкорт эпосын бастырып сыгыра. Урал Батыр, Зәйтүләк менән Һыу Һылыу, Алпамыша менән Барсын Һылыу, Ак Булат. Заятүләк ме? Һәм һезнең җавап нисек яңгырай инде? Заятүләк белән һау-һалау. Маладис, афарин Гөлфия. Мин ул спектакльдә уйнаным да. Шулай булмай. Тамсы булып. Дөрес, Заятүләк менән Һыу Һылыу алкышлайбыз. Үстән кайтык. Башкортстанның халык шагыйре Мәҗит Гафури 1910 елда Заятүләк менән Һыу Һылыу эпосын бастырып сыгар. Афарин. Ой, афарин кеше булган иде. Айлайбыз. Айылу башкаруында айлау. Әйдә тарих. Әйдәгер тарих бұл. Тарихта алмаһаң. Беренче башкорт дәүләт драма театры. Кайһы театрда эш башлай. Варианттар: Салаваттың Октябрь кинотеатрында, Өфөнең Родина кинотеатрында, Стәрлетамактың Мираж кинотеатрында, Өфөнең Луч кинотеатрында. 15 минут. Бұл һорауга без җавапты беләбез, ул Стәрлетамактың Мираж кинотеатрында. Үстән кәһезлеккә алкыштар менән афарин. Кема хәлләр? Мәдәният. Мәдәният булгач, сорау шулай яңгырый, игътибар менән тыңлайбыз. 1930 елларда төшерелгән архивка күз алаяк дигән монда. Башкорт драма театры төбәктәр буйлап спектакльләр куйган вакыты дигән. Менә хәзер видео өдек күрәтәсәктәр, был ниндәй драманың өдек. Варианттар бар. Әйтәйемме? Карагул, Юк. Башкорт туе, Галия Бану, Кызыл Йондыз. Бuna бында аңлашылып тора. Яллар буенча инде аңланыгыз дип уйлайм мен. Рима. Башкорт туе. Башкорт туе. Мөхәммәд Шабур аңлыптың үстән кайдыкы. Яшелдәрдән. Нинди кала? Фән эшмәкәрләр ват тезгәләктәй. Игътибар белән карап утырыгыз әле хәяллар. Үмәтем җавап бирер. Аврау фән эшмәкәрләре ошулай. Күренекле галим, тарихчы, археолог Нияз Мәҗитов Өфе калаһының нисә еллык тарихы бар дип билдәләнә. Ул Өфе каласыгын аскан кеше. 4нче варианттыр дип уйлайм, 1000 елдан ашу булырга тиеш. Команда риза булабызмы? Һәм дөрес уйлайыгыз, дөрес. Үстән 1000 елдан да ашу дөрес булды. Галим Нияз Мәҗитов Өфе каласыгы барлыгын дәлилләп, археологик тикшерүләр узгара һәм Каласык беренче буатта ук төзелгән һәм 15-16 буаттарга тиклем хакланган. Казынудар барышында монументаль архитектура объектлары, куәтле дивар, тәрән һәм киң сокыр, тура мөешле һәм тирмә рәвешендәге торлак эзләре, агас күпер, тимер һәм бакыр иретү мейестәре, ювелир остахана калдыктары табылган. Афарин дөрес. Шулай итеп безнең икенче тур бетте. Хәзер тәнкә анайбыз. Берәү, икәү, өчәү. 19 тәнкә. Кызылдарды анайбыз. Әше бессмертный чахнет своим златом. Берәү, икәү, өчәү, 4, 19. 19-га 19 әле алда бездә әле серле хандык көтә. Фима театр хакында түзмәй ултыра. Нисә Грозныйга барып кайткан ниләге килеп ултыра инде. Аллага шөкер, әйтәләр бит инде, актер профессия, ул дөнья күрәләр, кайдалыр йөриләр, гастрольләр менән төрле милләт тамашасыларын, төрле дөнья төбәктәрдән тамашасылармен танышып, уларга үзләренең иҗадын бүләк итәләр диләр бит инде. Менә Аллага шөкер, шул кимәлгә лә барып, йетеп
киләбез дип әйтһәк тә була. Афарин. Сөнки Зөләйха күзләрен аса, уның романы ла бик популяр. Дөньяла беренчеләрдән булып роман буенча Айрат Әхтәм улы спектакль куйды һәм ул да бик уңышлы килеп сыккандыр, сөнки халык та, театр тәнкыйтьчеләре лә бик яратты һәм төрле фестивальләргә безне сакырып торалар. Яңарак без Чечняга, Грозный калаһына, Федерация фестиваленә барып кайттык. Унда мусулман халкы күбрәк булды инде тамашачылар. Спектакльдә караганда бер-береңә бик кагылырга ярамай икән сәхнәлә. Зөләйханың бит инде бала тудыру сәхнәһе бар. Ул бала тудыру сәхнәһе гомумән сәхнәлә күрһәтелергә тиеш түгел. Һәм күрһәтмәнегездәрме? Күрһәттек инде аңлатып, хатта ирдәрдең дә яланғас торс. Без әмма был сетрекле һораударды без йырып сыктык һәм матур итеп күрһәттек, тамашачылар бик нык йылы кабул итте. Шулай ук Байкалга барып кайттык бит инде безнең дөньядагы иң зур күлгә. Унда Иркутск калаһында бик матур һәм электән инде театр дөньяһында күренекле булган Вампиловский фестиваль дип атала инде. Унда бик матур театрдар менән бер рәттән сыгыш яһанак. Унда ла бик яхшы йылы кабул иттеләр безнең театрды, безнең спектакльдә. Афарин, кайда барһагыз да макталып калагыз шулай. Әйе, Аллаһка шөкер, бик. Әйтәм бит, Айрат Әхтәм улының өсөн безнең өсөн Динар әйтеп китте, горурлык безнең режиссер шундай бар бездә. Ул бар, Аллаһка шөкер, без уның менән бер буында туганбыз һәм безгә бергә эшләргә форсат тия. Шуның менән без нинсек язмышка бәхетлебездер шулай килеп сыкканга. Һәм уның сынапта тагы спектакльләренең бер ыңгай хәзаты бар. Ул нисектер уны халык та кабул итә, театр тәнкыйтьчеләре лә кабул итә. Һәм шул ук вакытта барлык актердар да уны ярата һәм уның менән эшләргә теләй. Бу үз нисектер юлдың тап килүе ул режиссер өсөн, Айрат Әхтәм улы өсөн зур бәхеттер дип уйлыйм. Ул сынап та бәхетле режиссер минеңсә. Уның Аллаһка шөкер бары ла килеп сыга, шулай килеп сыккан инде. Һәм уңыштар. Теләбез, әйе. Театрыбызда Самара балалар студияһы эшләп килә. 12 елдан быел инде 8-нче мизгелен астык. Балалар йөри башлана, Аллаһка шөкер. Студияга йөргән балалар шуны менән бәхетлеләр. Улар бер үк вакытта бuna кружок кимәлендә генә түгел, бuna театрның актерлары менән аралашып, шул ук улар спектакльләр куялар. Бик матур спектакльләр куйдык, бuna баңа тикнемендек. Былтыргы сезонда куйдык. Быел да спектакль менән башларга турабыз инде. Улар хатта безнең барган спектакльләрдә ла катнашалар. Улар шул тиклем тыгыз бәйләнештә, бәхетлеләр дә шул ук вакытта сәхнәнең бар мешендә йөридәр, танышалар, күрешәләр, һөйләшәләр, тәҗрибә туплайдар дип әйтәм инде. Бuna шуны менән аерылып тора безнең студияның эш барышы инде. Унда төрле актердар эшләй, йыр, бейеу, сәхнә хәрәкәттәре буенча балаларның бuna әсәрдә һүзләр бик әз булса ла, без балаларга һәрберенә лә һүзле һәм уларның һәрберенең дә катнашуын күз уңында тотабыз. Балалар урыс телендә лә, башкорт телендә лә бер үк вакытта сәхнәлә һөйләшә алалар. Шулаймы? Әйе. Шуңа безгә балалар, чөнки балалар безгә урыс балалар да йөри, башкорт балалар да йөри. Телдән аерма юк инде. Аермаһы юк. 4 октябрьдә сезонда асып ебәрдек, балалар йылдылар. Шулай яйлап йылалар инде, сезон барышында күбәеп китәләр. Шуны әйтәм. Нинди әфәтләргә мөрәҗәгать иттегез? Балалар менән үзләре менән һөйләшеп аралашабыз. Нинди бuna пьесаларда тәкъдим итәбез үзләренә, укыйбыз кайбердә. Улар үзләре хайла балалар. Улар балаларды кына бик истәре китмәй. Киренчә зуррак шул әсәрдәргә үзебезне аптыратып куялар инде. Бuna былтыр без зур сәхнәле, әмма ләкин шул үзебезчә бер проект эшләнек инде. Калдырма әсәй спектаклен, айгызның үзебезчә балаларса эшләнек инде. Безнең сәхнәләрдә бара ул спектакль. Балаларның теләге буенча шул спектакльдә куйдык. Ул тасмага язылды, ул чатта, ул контактта бар ул. Нәһүнгә вакытта сынапта балалар нык әүдән булдылар гитләр бит. Театрга улыга башланылар. Илеп бит. Бүгенчтәр юк инде бит ул. Нәһүнгә вакытта сынапта театр сәнгатенә ниндидер алыгы, ниндидер мөхәббәт башланды. Бик матур үсеш дип уйлыйм. Киләсәк буынга бу бик кирәкле. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, буна безнең Айһылу шигырь әйләп китте, бик матур итеп. Буна хәзер Ринат безгә
Йырлайым әле. Йырлайында мына Гүлфия апай үзе атлығып тұра. Ай, олай. Сыға біз ерді Гүлфия апайға береді. көсірділіп қойды. Башқұртстанның атқаланған артисі Гүлфия. Гүлфия Рафикова. Йырлатып әйтәгід, мені йырларымын, бір ділігіне түгіл, икіні. Бір ділігіне түгіл, икіні. Йырламастайыным, хайкіні. Хеді достарым бигірек, хейкімілі. Хеді достарым бигірек, хейкімілі. Ай. Hürmetli televizyon karavasılar, hürmetli oyuncular. İkinci turda gana etti. Alda bizi serli, handık küte bizden bilen kalığız. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Бүгін рубриканы алып барасақ, Башқұрт Дәулет Академия драма театрының музей мүдірі Эльвира Абдрақипова. Біз алқышлаймыз. Рахмет, Эльвира. Күн хедіға, андық хедіға. Рәхмәт. Менің еш құшағы. Хәйрлі күн, хөрмәтле театр артистлары. Әйдәгет ошы матур рубриканы ла бергә матур иттереп уйнап алайык. Нәгыймә агай, ошы серле хандыкта асайык та, һәм сәер генә бер һорау бирәйек безнең артистларга. Bu bizim teatrda түгел, что-то milli kiyimге oxşamam. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры сәхнәһендә ярты буат элек Салават спектаклендә ошы күлдәкте киеп ниндәй актриса уйнаган. Актрисаның исемен языгыз. Һәм образды язып кетсәләр. Образды языгыз. Тәңкәләр күбрәк булыр. Дөрес җавапка өсәр тәңкә. Gerek bilmeyin. O yaşta tiyatrında bilmiyorum. Hazır mısın komandalar? Hayır. Evet, bir, iki, üç kur hete evet. Bakmayın kur hete evet. İki komandala dürüst cevaplar verdik. İki gitgele üsər tənke. Şu kostümde Zeytuna Bikbulatova, Екатерина ikinci obrazında rolünde kiyip başqardı. Hem әлеге вакытта şu kostüm teatr muzeyinde Zeytuna Bikbulatovaға bağışlanğan үзенең бер мөешендә данлы бер урында тора. Безнең театрның ысынлап та горурланырга хакы бар, чөнки элекке заманда СССРның халык артисты дигән югары исемде бик күпләп таратмагандыр. Ә безнең театрда СССРның халык артистлары улар өсәү. Зәйтүнә Бикбулатова, Арслан Мөбәрәков һәм Гөлли Мөбәрәкова. Ә бына ошо костюмда ысынлап та уны Салават спектаклен Лек Валиев сәхнәләштерә. Зәйтүнә Бикбулатова 1937 елгы репрессия вакытында ул театрдан ситләтелә бөтенләй. Уның язмышы аяныслы икән бөтәгез дә беләгез, ул полицейскийга кияүгә сыгырга мәҗбүр була. Һәм театрга яңадан якынлашыр өчен ошонда идән юысы булып, җыештырусы булып эшен башлай һәм Екатерина икенче образын уйнаганда, адактан инде ул олы уйнайда булып уйнай, Тәңкә бикә уйнай. Бына шул тиклем нинди мәшһүр актрисалар безнең театрда эшләү белән без нык горурланабыз. Һәм әлбиттә безнең Башкорт Академия драма театрында СССРның үз халык артисты булды. Үкенескә каршы бына быелгы мизгелдә безнең шатлыктар да булды бит инде. Һәм югалтулар да булды. Быелгы мизгелдә безнең СССРның халык артисты Гөлли Мөбәрәкова арабыздан китте. Шул ук февраль айында безнең Россиянең халык артисты Захир Валитов безнең аранан китте. Шул тиклем безнең бына күңелдәребезнең ниндидер бер мөйшек кителеп бушап калгандай тоелды. Бына әмма без шуның белән бәхетле, без бына шундый олы мәшһүр актерлар белән бергә аралашып эшләп калдык. Улардан ниндидер рухи кимәлдә тәрбия алып калдык. Эльвира, һеҙгә ҙур рәхмәт әйтеп, һеҙ тагыла кызыгыраҡ ошондай экспонаттар менән серле һандыҡта көтөп ҡалабыҙ.
Шайтып хәзер тәнкә һанайбыз. Ой, арыны мин алам. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, бишәү, 22 тәнкә. Афарин. Хәзер һеҙҙең команданың тәнкәләрен һанайбыз шулай ук. Нисәү икән һеҙҙең? Берәү, икәү, өсәү, 22 тәнкә. Аптыраған булығыз. Иреннән һанагыз 23. Юк, 22-гә 22. Юк, иреннән һанагыз. Ул бер тапкыр һананым. Шулай итеп бөгөн һәм башҡаса булыуы мөмкин дип түгелбез. Дуслык инде. Алҡышлайбыҙ. Яңы сезонды иҫәнлектә, һаулыҡта, тик уңышлы гына, матур гына барып ошо юбилейыбыҙҙы үткәреп, аҙағына барып сығырға яҙһын беҙгә. Амин. Алдан әйттек бит инде без ниндидер эске торышыбыз буенча ниндидер икенсе кимәлгә барып еткән һымаҡ безнең театрыбыҙ, без шундай хис итәбеҙ инде, юбилей, ниндидер байрам кимәле. Был юбилей гына сезонында түгел, ғөмүмән беҙҙе алда тағы ла мәшһүрерәк спектакльдәр, матурыраҡ образдар һәм яңы төбәктәр, яңы фестивалдәр көтһөн алыр. Уйлап ҡараһаң, 100 йылда улай. 100 йыл. Бер быуа. Уйламайбыҙ шуға. Ул сәхтә лә кемдәр генә йөрөй, кемдәрҙең генә рухы йәшәмәй. Артта Мөбәррәковтар, кемдәр Риманскийҙар, беҙ әле безнең замандаштар әле бына һуңғы осорҙа эшләгән. Ремонт башланһын инде. Тиҙерәк башланһын, йәмәғәт һәм тамамланһын уңышлы итеп. Яңы бинаға, туған йортыбыҙға ҡайтҡы килә. Әйткәнең килһен, ҡабул булһын. Динара. Иң беренсе Нәғим һеҙгә рәхмәт һәм ошо командаға, ошо беҙҙе тапшырыуға саҡырып, беҙҙең театрҙың тағы ла тарихын бер тапҡыр барланыҡ, үҙебеҙ менән тамашасылар араһына сыҡтык дип әйтәйем. Үҙемә шәхсән килгәндә инде беҙҙең труппала 59 актер, мин бына студент булараҡ театрға килеп ингәйнем, әлеге көнгә тиклем эшләйем. Мин уларҙың һаман сығалған, уларҙың мин һәр береһен шул тиклем яратам һәм һәр береһе бына ул ниндәйҙер үҙенең күңелен, үҙенең йөрәген яратҡан эшенә биреп эшләүе өсөн дә уларҙы ихлас күңелдән хөрмәт итәм. Артабанда шулай бер ижади ғаилә булып эшләргә яҙһын инде. Амин. Әйткәнең килә. Әйтә, күптәр теләктәрең Ринат әҙерләнә ултыр. Бына Рима әйтмешләй, сынап та беҙгә ошо юбилей бик матур старт бирһен, алдағы үрҙәргә, тағы ла ҙур-ҙур бейеклектәргә трамплин булып булһын ине. Барыбыҙға ла иҫәнлек, һаулыҡ теләйем. Иҫән һау булһаҡ, барыһы ла буласаҡ. Һаулыҡ булһа, ролдәр ҙә була, эштә була, барыһы ла була, аҡса ла була. Шулай, Афарин. Хөрмәтле ҡунаҡтар, беҙгә килгән ҡунаҡтар, әлбиттә, уйынсылар, улар бүләк һеҙ ҡайтмайҙар. Мына мин, мына хәҙер бүләктәремде барлап китәйем әле. Беренсе көндән тип әйтергә була, беҙҙең менән йәнә шатлаған Серафимовский ҡалмамығы фабриканы мына шундай күпереп торған мендәрҙәр, әйҙәгеҙ алҡышлап китәйек Серафимовский ҡалмамығын һәм әлбиттә Башҡорт энциклопедия ғилми нәшриәт комплексынан ошондай энциклопедиялар һеҙгә бик кәрәк буласаҡ. Һәм дә Зәйнәб Биишева исемендә китап нәшриәтенән китаптар. Киске Өфө гәзитенән бүләк. Һәм тағы беҙҙең бер бағусыбыҙ ул да булһа Теостансәйе. Иң тәмле балдар араһында тәмленән дә тәмлеһе башҡорт балы булған кеүек. Иң тәмле сәйҙәрҙең араһында иң тәмле әлбиттә ул Теостансәй фабрика етештергән Һинд, Кения, Цейлон, Ҡытай сәйе сорттары. Ошо хуш китле сәйҙәрҙе беҙ бәләкәйҙән эсеп үҫтек һәм бөгөн дә ул беҙҙең өсөн иң тәмлеһе булып ҡала. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, был Теостансәй фабрикаһының сәйҙәре бөтә аҙыҡ-түлек магазиндарында һатыла. Хөрмәтле ҡунаҡтар, беҙҙең тапшырыуға килгән өсөн академдар, йәшелдәр, ҡыҙылдар, һеҙгә уңыштар. Ҙур рәхмәт беренсән, әлбиттә. Һеҙгә ижади уңыштар, һәм әлбиттә юбилейығыҙ ҡотло булһын. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, киләһе осрашҡанға тиклем һеҙҙең менән хушлашам. Иҫән, һау булығыҙ. Ә хәҙер әйҙәгеҙ Гөлфиә Рафиҡова башҡарыуында «Дуҫ булайыҡ» йыры менән тамамлайыҡ. Алҡыштар менән, әлбиттә, рәхим итегеҙ. Тирмәбеҙҙең түренә Гөлфиә Рафиҡова һәм дә бөтәбеҙҙә. Boy